السلام عليكم. مرحبا بكم معنا في لا فيديو ديال اليوم. غنهضروا على مع الناس اللي عندهم مشكل ديال لا غرامير في البكالوريا. دونك كنتمنى نعاونكم. بارطاجيو عافاك لو ماكسيموم بوسيبل مع لي زامي ديالكم. عليكم السلام. بارطاجيو لو ماكسيموم مع كاع لي باشوليي باش نعاونوهم يحيدوا بروبليم اللي عندهم في لا كونجوغيزون، في اي حاجه بغاو. دونك انا ما غنبدا حتى تجمعوا شي شويه، نسينو شي شويه يتجمع كلشي. Basically, for those who don't understand Darija, I mean dialect Darija, I promise to translate for both languages. I mean, I will keep talking in English and Darija so everybody can understand. Thank you, guys. دونك الدراري عافاكم بارطاجيو لو لايف لو ماكسيموم بوسيبل باش نبداو لا لوسون ديال اليوم. اللي عنده الباك، لا فامي اللي عنده شي واحد من لا فامي عنده الباك، فازي بارطاجي كوم سا باش نبداو ديسي لا واحد 3 ولا 4 مينوت. So guys, those who don't understand Arabic dialects, Darija dialects, I will make sure to translate. Just keep watching. And inshallah everybody is going to understand the use of grammar in English. For all the tenses, by the way. غنبداو من الصفر. غنخدمو على كاع لي طون. Simple present, simple past, simple future, passive voice, reported speech. أي حاجة عندكم فيها مشكل. اللي عنده ايلتس ساعات قريت ان كومونتير. وي tu peux تفرج معنا دابا في اللايف. راني غادي نعاود لي طون كاملين ديال لونجلي باش اميليوري لا لونغ ديالك. دونك باش ايفيتي دوك لي بروبليم دوك لي فوت ديال لا غرامير تفرج معنا غادي ينفعك، لان حتى الايلتس كيكون فيه تنسز. اوكي، عندنا المشكل الاول irregular verbs. المشكل الثاني قالت لنا واحد البنت هنا if only and wish. داكوغ، كاين سيدي passive voice. سي تري بيان. اوكي، شنو هما المشاكل اللي عندكم عاوتاني؟ Okay. You guys are very welcome. I think I will just start. Donc اول حاجه انا غادي نبدا لكم بالsimple present tense. اوكي، يعني الاستعمال ديال simple present. فاش ما تفهموش شي حاجه اولا يبقى عندكم شي حاجه اللي ما واضحاش كتبوها لي اون كومونتير وغادي نعاودها. اوكي، دونك الناس ديال الباك، what is simple present tense? simple present tense وهو واحد الحدث اللي كيوقع habitual. As we say in English, it's a habitual action. شنو هي habitual action? For example, I drink coffee every morning. Okay? As you see, I drink coffee every morning. Le verbe عندي هو to drink. To drink صرفتها في simple present لحقاش كنهضر على واحد الحدث اللي هو habitual. Okay? la forme ديالو كنقولوا I am, you are, he is, she is, it is, we are, they are, and you are. This is the verb to be. فاش كيكون عندي ان verb اللي هو for example, let's say to work. الا بغيت نتصرف to work شنو غادي نقول؟ غادي نقول I work, you work. فاش كنوصل the third singular كنقول he and she, it.
works. دائما كنزيد اس لا فان ديال هي she and it. عقلوا على هاد القضيه مزيان. اوكي اللي غنعقل عليه وهو هي و she و it كنزيد ليه اس على فاه. فور اكزامبل كنقولوا he works, she works and it works. وكنكمل عاوتاني they work, you work, we work. عاوتاني الا كان عندي le verb to do, the verb to do تنقولوا for example I do, you do. فاش كنوصل لهي و she و it كتولي does. نكتب D O E S. he does, she does, it does. اوكي وكنكمل عاوتاني في we do, you do, they do. اوكي again الا عندي لو verb the verb to have كيتبدل. شنو كيولي have في he و she و it؟ كيولي has. for example كنقولوا I have, you have, she has, he has, it has, and then we have, you have, they have. هادو اللي غادي تعقلوا عليهم لحقاش كيتستعملوا بزاف. دونك في لو بريزون فيرب كيما كان ان اوتر فيرب، يعني في لو بريزون كندير اس اللي هي و شي و ات. عقلوا على هادي. وعندي في لو فيرب تو هاف كيولي هاز في هي و شي و ات. وعندي عاوتاني لو فيرب دو كيولي داز في هي و شي و ات. اوكي جايز، هذا simple present. قلنا الاستعمال ديالو كنستعملو فاش كنهضر على une action habituelle, habitual action. when I try to talk about a habitual action, I use the simple present. okay, for example she works in a bank. كما لاحظتوا ديك works درت لها اس على فان لحقاش عندي شي. he travels every Monday, يعني كيسافر كل يوم اثنين. ديك السفر لو فيرب تو ترافل درت لها اس لحقاش هي. اوكي عاوتاني كيكون عندي باش نعرف بان الجمله راها في لو بريزون ماشي في لو باسي، لحقاش في الامتحان كيعطيوني ان باراغراف وكيديروا ليا لو فيرب اونتر بارونتيز. باش انا نعرف داك لو فيرب باش نصرفو كنقرا الجمله من الاول حتى الاخر. الا كانت for example الا كانت اونتر بارونتيز ديري ليا for example let's say study, le verbe to study. عندنا بحال دابا امينه entre parenthèses study at مولاي اسماعيل university par exemple. شنو باش غادي نعرف داك لو فيرب انا فين غادي نصرفو؟ كيكونوا عندي في الجمله واحد الحاجه كنسميوها time expression وهي اللي كتخليني نعرف بان هاد الجمله عندي مصرفه ولا غتكون مصرفه في simple present. for example time expressions اللي كيكونوا عندي ممكن نلقى بحال دابا every day, every morning, every Sunday, every for example Tuesday, whatever thing I want to say. دائما كتكون ديك every. I also can have usually, always, from time to time. او لا المهم بحال هكا نقدر نقول for example my brother plays soccer every Sunday. my brother plays soccer every weekend. دونك بحال هكا كنستعمل simple present tense. إلا عندكم شي أسئلة قبل ما نزيد الاستعمال الثاني. قلنا عندنا الاستعمال الأول habitual action وشفنا لا فورم ديالو. إلا عندكم شي سؤال قبل Okay guys, those who don't understand, I will Darija, I will explain in English. So basically I was saying that the use of simple present tense, we use it when we want to talk about habitual actions. What is a habitual action? It's like when I do things like regularly or every time. For example, I wake up every day at 7 o'clock in the morning. As you can see, the verb to wake up here is in what? Is in the simple present. And when I want to say he and she and it, the verb straight away I add an s to the end. For example, I say he wakes up, she wakes up, it wakes up. Okay? Yes, Rashid. We also use simple present tense to talk about scientific facts. For example, let's say بحال دابا إلا جيت نقول بأن الماء كيغلي في درجة ديال let's say 100 Celsius. We say that ice boils. Yes, 100 Celsius. ولكن هي des verbes qui conjuguent pas comme ça quoi. يا أنس les verbes اللي قلتي ليا كي se conjuguent pas هذاك gerund infinitive. هذاك من بعد نشرحه. حنا دابا مركزين غير على simple present tense.
محمد امين present continuous ما صعيبش غنساليو من simple present tense وندوزو ل present continuous بالعكس هذاك هو اسهل حاجه. اوكي دونك جوسكا بريزون كنتمنى تكونوا فهمتوا استعمال ديال habitual action again general truth and facts. عندنا also استعمال ثالث ديال simple present وهو استعمال ثالث وهو to talk about timetable and schedule. What is a schedule؟ شنو هو schedule؟ schedule وهو واحد البرنامج. اوكي timetable يعني emploi du temps. فاش كنبغي نهضر على شي حاجه اللي هي مبرمجه ديجا شنو كنقول؟ for example the supermarket opens. Le verbe هو to open. The supermarket opens at 6 o'clock in the morning and closes at 7 p.m. Yes, in the afternoon. Donc فاش كنبغي نهضر على شي حاجه اللي كيكون عندها ديجا ان بروغرام وديجا ديجا مبرمجه كنستعمل simple present tense. Opens and closes. هذا استعمال الثالث ديال simple present tense. Okay? Do you guys have any other question? Okay. دابا هذا قلنا استعمال simple present. Let's move to the second use اللي هو نشوفو دابا simple present continuous. Simple present continuous it's very easy. What you have to know guys about it la forme ديالو دائما فاش كنتبع القاعده ما كنتلفش. La forme ديالو هو le verb plus ing يعني ing. Donc ing form فاش كنقول for example she is playing tennis, he is playing tennis, they are playing tennis, we are playing tennis. Donc this is what we call the ing form. وفوقاش كنستعمل ing form. ing form is always used when I want to talk about an action which is happening at the time being. In other words يعني بكلمات أخرى كنستعمل simple present continuous راه جاي من ديك continuous يعني شي حاجه اللي هي مستمره اولا كنقولوا له progressive يا اما progressive يا اما continuous بجوج بحال نتوما اللي تحط لكم في امتحان يكتبوا لكم progressive يا continuous حاولوا تعرفوا بانه خصني نزيد غير ing form. دونك الكونتينيوس وهو قلنا فاش كنبغي نهضر على واحد الحدث اللي هو كيوقع لحد في هذا لو مومون. for example I am talking to you right now. I am talking donc le verbe talking درت ليه ing form. I am talking to you right now. For example my brother is watching TV right now. You are watching me right now. اوكي دونك هذا هو الاستعمال. و time expressions ديال simple present continuous شنو هما؟ time expressions for example تيكون عندي right now, at the time being, for the moment, اي حاجه اللي كتدل على شي حاجه اللي كتوقع دابا. ودائما simple present continuous كيكون عنده استعمال محدود، يعني ماشي شي حاجه كدار نهار كامل، ماشي شي حاجه اللي بدات ومازال ما سالاتش، ولكن شي حاجه اللي في داك لو مومون باديه وكتسالي في ديك اللحظه. That's the simple present continuous. ودائما لو فيرب من بعد كندير ليه ing form. Okay guys, please, do you have any question? Any question guys? I will read now your questions. So guys, please ask me questions. بالنسبة للرايسين كاين شي نصائح؟ وي رايسين بالنسبة للرايسين كنا حنا عوانين نديروه في لايف واحد اخر، ولكن ما كيمنعش انني نعطيكم فكره مبسطه، ولكن ماشي دابا، غنكملوا لي طون ونشرح لكم الرايتين. دونك ما عندكم حتى شي سؤال على simple present continuous. حنا دابا شفنا simple present tense, simple present continuous, and now let's work on the simple past. Simple past is one of the easiest, really the easiest tenses. Donc for example la forme ديالو باينه عندي لو فيرب بلاس ايدي يعني او دي على فان. اي فيرب عندي كنزيد لو او دي على فان بالحق الا كان regular verbs، لحقاش عندي simple past مقسم for regular verbs and irregular verbs. Okay, so for the irregular verbs they should be learned by heart، يعني irregular verbs خصهم يكونوا محفوظين par cœur.
for example do كتولي le verbe to do في البريزون كيولي في الباسي did و في الباست participle done do did done le verbe to be في البريزون كيولي هو for example كتكون عندنا was في الباسي كيولي اولا were and في الباست participle been فوقاش كنستعمل was فاش كيكون عندي singular and were were كنستعملها فاش كيكون عندي plural for example he was she was it was ولكن فاش كتكون عندي they كندير they were we اش كنقولوا we were and you were okay في الباست participle was ولا were كيوليو been verb un verbe اللي هو ماشي irregular for example to talk يعني نهضر to talk كتولي talked اوكي ديك ال اللي ما كتنطقش ديال talk so talked and a day اولا knocked for example work I worked close to close the door ولا شي حاجه I closed etc اوكي وكاينين عاوتاني واحد الفئه ديال irregular verbs اللي ما كيتبدلوش نهائيا بحال دابا to put نحط put put كنقول put في البريزون في الباسي كتبقى put وفي الباست participle again it stays put عندي عاوتاني for example the verb to spread وهو النشر كتبقى في البريزون spread في الباسي spread وفي الباست participle حتى هي spread yes put عندي again another verb hurt to hurt يعني جرح hurt في البريزون hurt في الباسي hurt وفي الباست participle hurts اوكي drive conduire يعني نسوق drive في الباسي drove في الباست participle driven okay also I have for example if I want to say to sleep يعني dormir الناس to sleep في الباسي كتولي I slept وفي الباست participle slept okay understand okay I read a comment here and I pick up the word understand so understand شنو كتولي في الباسي understood وفي الباست participle هي understood to forget ننسى يعني النسيان forget forgot forgotten forgive تسامح forgive forgave forgiven اوكي وما جاورهم لا ليست اللائحه ديال irregular verbs طويله بزاف خصكم تحفظوها الا بغيتوا انكم بحال دابا في امتحان تيفيتيو مشاكل ديال irregular verbs in other words again I have something else دابا شفنا simple past again قبل ما ندوزو past perfect simple past قلنا كنستعملوه فاش I use the simple past when I want to describe an action which happened in the past and it stayed in the past and it has basically nothing to do either with the present or the future not even the present okay so it is a matter of talking about the past يعني واحد الحدث بالعربية واحد الحدث اللي وقع في الباسي بقى في الباسي ما عنده حتى شي علاقة بالبريزون اولا بالفيوتشر اولا حتى شي حاجة كنستعمل الاغلبيه ديال الاحيان الباسي باش كنبغي to narrate يعني نحكي على احداث وقعوا في الباسي for example when I want to say I met my best friend yesterday يعني جيت كنقول لك بانني البارح التقيت بواحد الصديق اللي هو مقرب ليا البارح اوكي دونك كنستعمل simple past ودائما time expressions ديال simple past شنو كيكون عندي time expressions كيكون عندي yesterday وهي البارح اوكي yesterday the day before yesterday يعني والبارح اولا كنقول يا اما the day before yesterday يا اما كنقول the previous day اوكي نقدر الا بغيت نحدد التوقيت تنقول هاد الجوج هادو ولا ما بغيتش نحدد التوقيت كنقول a year ago يعني من هادي واحد العام اوكي اولا كنقول last year يعني العام اللي داز last year اولا كنقول last Monday last Sunday last Saturday وانا غادي
يعني دائما the class ولا ago yesterday the previous day غير كنشوفهم في واحد الجمله كنعرف بانه داك لو تكست اولا دوك لي فيرب اللي كيكونوا اونتر بارونتيز خصني نصرفهم للسيمبل باست. وخصني نعقل بان irregular verbs خاصني نحفظهم. ندير واحد لا ليست نبقى نحفظ 10 ب10 باش كنسهل عليا بحال دابا meet met met do did done take took taken see saw seen put talk هذا شنو هو regular talk talked talked to dream نحلم dream dreamt اولا ممكن نقول dreamed learn learned yes Younes eat ate دونك في لا برونونسياسيون كاينين دي فيرب كيتبدلوا غير في لا برونونسياسيون بحال دابا read في الباسي to read نقرا read كتولي في الباسي red بحال الا كنقول اللون الاحمر red اوكي. Thank you guys. I hope you are enjoying so far. اوكي جوسكا بريزون سالينا من السيمبل باست يعني الاستعمال ديالو انا شرحت لكم. قبل ما ندوز للباست بيرفكت اللي هو اللي كيتحط دائما في البكالوريا بغيتكم تقولوا لي واش عندكم شي سؤال. انا جو سوي بروف دونجلي دونك واش عندكم شي سؤال عافاكم. رضا يس relative clauses who and whom غادي نشرحهم جوست ابري لي طون غير بقى معنا في اللايف. Okay guys, man, you don't have questions. دابا let's move to the past perfect. Donc past perfect شنو هو past perfect؟ past perfect هو اللي دائما كيتحط في الامتحان ديال البكالوريا. for example past perfect كيتستعمل فاش كيكونوا عندي جوج الاحداث وقعوا في الباسي. ركزوا معايا مزيان في هذه. فاش كيكونوا وقعوا جوج الاحداث في الباسي ولكن كتكون واحد الحدث واقع قبل من الحدث الاخر كنستعمل هو اللي كنصرفه في الباست بيرفكت. did you understand؟ الباست بيرفكت لا فورم ديالو هي had plus the past participle of the verb. had شنو هي had هي لو باسي ديال لو فيرب to have لحقاش كنقول I have وفي الباسي كنقول I had. دونك في الحقاش دابا حنا كنهضروا على الباست بيرفكت had غادي تولي had plus the past participle of the verb. ديك past participle of the verb هما اللي عندنا كما قلت لكم قبيلات كيكونوا في irregular verbs يعني كيخصني نكون حافظهم باكر باش نعرف نصرف. بحال دابا فاش كيكون عندي جمله واقعين فيها جوج ديال الاحداث حدث الاول وحدث ثاني. داك الحدث الاول هو اللي كندير في الباست بيرفكت. الحدث الثاني كنخليه مصرف السيمبل باست سوري عادي. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ اوكي دابا let's move. Any question guys? Yes, I had played, for example, I had played tennis before I went to shower. يعني لعبت تنس قبل ما نمشي نستحمم. حاجه اخرى اللي بغيت نهضر على الناس اللي عندهم الباك هذا العام كنتمنى لكم التوفيق والنجاح ان شاء الله غدوزوا مزيان. عندي واحد الملاحظه اللي خصني نقول لكم بان الامتحان كائما كيتحط على 40 نقطه صحيح كيكون على 40 دونك عندي 15 نقطه ديال comprehension ما خصنيش نزقلها نهائيا يعني كيخصني فيها التفكير ولا التركيز لا كونسونطراسيون. يعني فاش نكون بحال دابا تعطاني الورقه كنقرا لو تكست عندي واحد القاعده كتقول we have scheming and scamming دونك كندير 3 القراءات. القراءه الاولى ديال comprehension كنقرا غير كندوز عيني باش كنعرف لو تكست علاش كيهضر كنحاول انني نلتقط I try to pick up the most vocabulary I have seen and I underline كنسطر على الكي ووردز. اوكي yes
Yes, when I arrived, Mark had already left. Yes, guys, these are examples of the past perfect. Thank you. نرجع نكمل لكم. قلت لكم فاش كنقرا القراءة الأولى معاها كنقرا الأسئلة، ولكن ماشي كنقرا الأسئلة باش نجاوب، نو، كنقرا القراءة الأولى خفيفة دغيا دغيا، وكنرقم لي باراغراف first paragraph second paragraph third and the fifth or whatever and the fourth. دونك دائما كنرقم. علاش؟ لأن من بعد فاش كنقرا الأسئلة كنلقى بحال دابا واحد السؤال وتيقول لك انه ساكن باراغراف، باش انا ما نضيعش الوقت كنكون ديجا راني رقمت. يعني فاش كنقرا السؤال كنرجع وكان لذاك لو باراغراف نيت وكنعاود ليه قراءه باش انني نعرف نجاوب. فاش كنقرا القراءه الاولى كنقرا معاها الاسئله، القراءه الثانيه كنقرا وكنحاول نركز على what we call the keywords. يعني keywords دوك اللي كيكونوا بحال دابا عندي سؤال كيطرح لي for example what is Jessica doing. فاش كنت انا قريت القراءه الاولى كنقرا على جيسيكا كدير شي حاجه، دونك كنسطر على ديك القراءه، على داك السؤال، ديك الباراغراف، ديك الجمله المره الثانيه. هادشي في القراءه الثانيه. اجان في القراءه الثالثه هي اللي كنكون انا ضبطت لو تكست وضبطت الاسئله. فاش كنجي نقرا ديك الساعه الاسئله كيجيني لو تكست ساهل وكنعرف نجاوب. ودائما في ديك ديال justify true or false always please remember ديك justify true or false كندير بحال دابا true كندير جوج نقطات اوكي، وكندير entre دوك لي غيومي we call them quotation marks. دوك الكوتيشن ماركس كنكتب من تحت منهم داكشي اللي في الباراغراف، ما كنصرفش الافعال، ما كنحاولش نجبد شي حاجه من عندي. من الافضل باش ان الاستاذ ما يحطليش صفر، شنو كندير فاش كنجي نجاوب على ديك true or false كندير true اولا كندير false. من بعد شنو كندير كنحاول ندير كووت، نحل الكووت وكنهز داكشي اللي which justifies بانها true or false وكنعاود نسد الكووت. يس كلمات مفتاحيه. دونك هادشي على ديك justification. عندنا شي خطرات تيبدا لك الجمله وتيقول لك اتمم، يعني خصك تكمل الجمله. فاش انا كنبدا القراءه ديال الجمله كيخصني نكون ضابط لو تكست وعاقل على فين كنت انا شفت ديك لا سويت وكنكملو بيان سور. تما كيخصني انني نصرف الافعال. حاجه اخرى في امتحان ديال الباك كيعطيوني بحال دابا ديك it refers to what, they refers to what and she refers to what. كيعطيك بحال دابا واحد subject pronoun كيعطيك he و she و it كيكون مسطرين عليهم ديجا في الامتحان وتيقولوا لكم هذه على من كتعود. انت اولا انت باش تعرف على من كتعود شنو خصني ندير؟ اول حاجه كنرجع للو تكست كنقلب ديك it فين مكتوبه. غالبيه الاحيان كتكون مكتوبه ايطاليك وكيكونوا مسطرين عليها وكتكون بالغرا. فاش كنلقاها كنرجع الجمله اللي قبل منها كنقرا الجمله كامله. ديك الساعه كنعرف انا ديك ايت على من كتعود، واش كتعود بحال دابا على رساله، كتعود على شي حاجه، شي المهم ايت بعدا كتكون على الجماد دائما، هي خلاص المذكر وشي كتكون على المؤنث. For those who seek to speak English as professional speakers, what I advise you guys to do is to keep reading either short stories or novels in order to obtain a lot of new vocabulary, so you can, you can use them in your daily English practice, and you can use them in your conversations. And also, the most important thing is that you have to work first on your so-called grammar, because grammar is everything needed. عندنا قل شنو؟ يس زينب must, should and could model perfects هما كيتحطوا في البكالوريا. must I use must when I want to talk about an order، فاش كنعطي an order. should when I want to give an advice. and could يعني either فاش كنكون طلبت لشي واحد شي حاجه كنسميوها request. راه عندكم في الفانكشنز، احنا دابا شويه غادي نشوفوهم. يس كاينين في الفانكشنز. اوكي جايز، دونك كيما قلت لكم كيكونوا عندنا teacher if you want to clarify linking words. yes linking words، روابط الجمل في most of the time كيعطيوكم عليهم either 2 sentences or 4 sentences. عندنا expressing purpose، الهدف،
كنستعمل in order to أو so as to أو in order not to في negative form أو in order not to. This is if I want to express the purpose الهدف. كنقدر يا إما تيكتب لكم بحال دابا purpose أو target أو aim. هادو كاملين دي سينونيم ديال الهدف. اوكي عندي بحال دابا contrast and concession كنستعمل فيها although أو even if أو though. ودائما كنستعملها فاش كيكون عندي واحد ليفور بوزيتيف و results يعني النتيجه كتكون نيجاتيف. For example, although he studied hard he failed the exam. أو he failed the exam because he didn't study hard. Either way. You're most welcome, Asma and Mohammed. Thank you so much. Do you guys have any question? نسينا غير الأذان. الله أكبر. I just want to know. Yes, Silana, I am a teacher of English and I want everybody to succeed this year. And I'm doing my best to help them understand what they didn't understand at their classrooms. Yes, Yusuf, conditional type 3. شكرا فكرتيني. أنا غادي إن شاء الله نعاودو معكم. Yes, passive voice. Yes, passive voice هو من أسهل حاجة. علاش؟ Basically the passive voice it is used when I want to give the more focus على the action rather than who is doing the action. For example, بحال دابا عندي فاش يعني بكلمات اخرى كنقول passive voice كنستعملو فاش كنبغي نهضر كنعطي الاهميه والتركيز على واحد لاكسيون واحد الحدث وما كنعطيش اهميه لشكون دار داك الحدث. For example, a vase was broken يعني واحد الفاز تهرس. اوكي هنايا كي لاحظتوا الفوكس عطيته الفاز ما قلتش شكون اللي هرس الفاز. هو تيكون more polite. It is always polite وكيكون من الأحسن الواحد يستعمل for example in his way of speaking passive voice rather than active voice. لأن الactive voice for example غنجي وغنقول لك you broke the vase. You broke the vase كتجي شي شوية قاصحة على he أو لا على a vase was broken. So, what else? Hi guys. Okay, كتانسيستيو على الرايتين. انا نشرح لكم الرايتين. عافاكم بغيتكم تركزوا معايا. رايتين دائما الرايتين كيكونوا بعدا هما عاطيني واحد الكلمات كيعاونوني باش انني نتمم الرايتين ديالي. بحال دابا let's imagine عطاونا نقولوا هضروا على dropping out of school الهدر المدرسي. وهما فاش كيجيو تيقولوا لك هضر على الهدر المدرسي ما تيجيوش كيقول لك talk about dropping out of school. شنو تيقول لك imagine a neighbor of yours par exemple جارة ديالك her daughter dropped out of school. وهما كيعطيوك بحال دابا reasons that you can use to describe. بحال دابا فاش كنبغي اول حاجه نكتب الرايتين اول حاجه بغيتكم تركزوا معايا اول حاجه خصني ندير وهي التعريف ديال لو سوجي. بحال دابا الا قال لي هضر لي على الهضر المدرسي كنجي وكندير له شنو هو الهضر المدرسي في المقدمه كنسميوها thesis. yes
thesis sentence. Okay. Yes. دونك فاش كنكتب انايا في ديك المقدمه شنو هو الهضر المدرسي بحال دابا dropping out of school is such a bad phenomenon that happens in countrysides. كنحاول نكون specific، ما كنهضرش generally، ما كنخليش الهضره جينيرالمون يعني عامه، كنحاول نكون to the point. يعني بحال دابا الهضر المدرسي هو ظاهره اللي كتوقع في القرى. اوكي، كتوقع في القرى. جوست ابري فاش كنعطي واحد لا ديفينيسيون باش انني كنهيئ الاستاذ اولا كنهيئ نفسي على البادي اوف ذا باراجراف كي ندير نجاوبو، شنو كندير؟ كنطرح اسئله في introduction ديالي. دونك الانتروداكشن كتحتوي على تعريف ديال التعريف ديال داكشي اللي بحال دابا dropping out of school ولا if it's about the environment. من بعد كنطرح اسئله بحال دابا what is the reason behind dropping out of school، يعني شنو هما الاسباب اللي كيخليو الواحد انه يخرج من المدرسه باش كنطيحوا في الهضره المدرسي. and what are the solutions اللي يقدروا يعني شنو هما لي سوليوشن يقدر انني نديرهم بوغ ايفيتي هاد الهضر المدرسي. اوكي، دونك فاش كنطرح انا هاد الاسئله اول حاجه كنعطي لراسي فرصه في البادي كنلقى شنو نكتب. يعني دوك الاسئله هما اللي كنجاوب عليهم في الباراجراف في body of the paragraph. دونك بحال دابا طرحنا السؤال الاول ديال what are the reasons behind dropping out of school. Basically most of you have worked on that at their classrooms. دونك كاينه يونيتي كلها كتهضر على dropping out of school. دونك فاش كنجي كنبغي نبدا الباراجراف الاول كنكتب first of all اولا first اولا as a start اولا as a first item to talk about. يعني كبدايه اولا first of all. المهم ضروري ديك first of all باش الاستاذ كيعرف بان عندي الباراجراف ديالي مقسم introduction, first paragraph, second paragraph and the conclusion. اوكي، دونك فاش كنقول first of all بحال دابا كنجاوب على السؤال. الناس اللي بحال دابا the reason why people drop out of school maybe it's because schools are far from where they live or they don't have the abilities and the financial support to carry on their studies etc. دونك كنبقى نعطي دائما واحد الجواب اللي هو كيكون to the point. اوكي، من بعد شنو كندير؟ من بعد كنحاول انني نعطي واحد ليكزامبل مثال. دائما I give a supporting detail، يعني كنعطي واحد المثال اللي كيشرح ليا يعني كنزيد كنبين. اوكي، من بعد فاش كنسالي كندوز to the second paragraph كنبدا فيه بsecond اولا secondly كنشرح عاوتاني the second item the second point كنجاوب على السؤال الثاني وكنعطي بيان سور واحد ليكزامبل. علاش؟ لان داك ليكزامبل دائما كيخلي الاستاذ دائما متبع معايا وكنعرف كيعرفني بانني ما نقلش وبانني درت ان effort بيرسونيل. جوست ابري شنو من بعد كيكون عندي فاش كنكمل من introduction first paragraph second paragraph كتجي what we call conclusion. الكونكلوجن شنو هي conclusion هي الخاتمه. شنو كندير فيها؟ basically سيقول قاعده كتقول you always have to start strong and end stronger. start strong يعني نبدا مزيان، يعني لانتروداكسيون فاش كتكون مزيانه كيكون فيها لا ديفينيسيون وكيكون فيها اسئله اللي كيخليوني ندوز البادي اوف ذا باراجراف. دونك الخاتمه هي كتكون stronger يعني اقوى. يعني for example start strong and end stronger دائما كتخليني نعرف بانني ديك introduction ديالي I try to paraphrase it. In other words, for example, if I was like given a specific definition of what dropping out of school is at the introduction, في الكونكلوجن كنحاول نصيغها بطريقه اخرى ولكن دائما كيخصني نعطي my point of view my own perspective دائما. وفاش كنبغي نبدا الكونكلوجن باش الاستاذ كيعرف انني ساليت من الفيرست باراجراف and second paragraph وهبطت الكونكلوجن كنبدا يا اما كنقول finally
أو لا كنقول to sum up أو لا كنقول to conclude أو لا as a conclusion. I think يعني كنبين له بأنني كنعطي كنبين له بأنني كنعطي mon point de vue. I think that dropping out of school is such a bad phenomenon that we have to find a solution for it, or the government must try to find a solution to it, or whatever, by, for example, building boarding schools يعني الداخليات, by, for example, I don't know, مهم على حسب نتوما اصلا كيكونوا عاطينكم واحد suggestions اقتراحات نتوما كتوظفوهم بطريقه ديالكم. اوكي دونك هذه هي اسهل طريقه ديال writing اللي نقدر نقول لكم. خصكم يكون عندكم شويه د الفوكابولير وخصكم انكم تحاولوا تبازيو على داكشي اللي عطاوكم هما في الاسئله. وضروري linking words. Try to use as much as possible of linking words to prove and to show that you didn't cheat and that you do understand basically what you've got to do. Because linking words, they help you organize your writing. دائما in order to, so as to, first of all, second, etc. كيعاونوكم باش انكم تعطيو واحد الرايتين اللي هو نقي و très simple. Yes, Sam. Topic sentences can also help. Example: students drop out of school for different reasons. First of all, many students live far from school. Yes, and this makes it difficult for them to attend classes. Very good. Hadith, it's one of the most beautiful topic sentences I've ever read so far. Yeah, clear, très simple. La conjugaison, le présent عندي كندير s اللي لا كان عندي بحال دابا it كندير الاس في الاخر. عندي linking words ودائما عاوتاني عافاكم punctuation and capitalization is always important. Thank you guys. As a teacher, what is your advice for us to be good writers? Being a great and a good writer, well, basically ما عمرنا كنحكموا على شي واحد بأنه a great ولا there's always steps to follow to become a great writer. Donc أول حاجة هي to read as much as possible as you can. بدا الواحد إذا كانت عنده صعوبة على أنه يركز في قراءة ديال novels اللي هما كبار، يحاول يركز على short stories يعني في غالبية الأحيان ما كتفوتش 4 ولا 5 د الوراق. وشورت ستوريز راه كاينين ديال beginners ديال advanced ديال كاع all the kind of levels. Donc read as much as possible, and please when you read focus on the structure of the sentence. دائما structure ديال sentence كنركز عليها. اوكي فاش كنركز على structure ديال sentence كيولي عندي اسلوب ديالي خاص من بعد فاش كنجي نكتب، لان راه ماشي كلشي عنده نفس الاسلوب، كل واحد كيفاش كيوظف الكلمات ديالو في الجمله اللي بغا. فاش كنقرا when I try to read as much as possible then كنبقى نولف and then I try to في داك لو مومون I obtain and I gain a lot of vocabularies. And this is the most important things. Without vocabularies you cannot write very good. What are the differences between British and American English? Well, basically, if I do answer this question, it's by a personal point of view. What I believe in is that British accents, or I would rather say British English, is like it's the backbone of English. Yes, the backbone يعني هي كما تنقولوا بالعربية الساس، لأن England has history, America doesn't. It's like بحال كنقولوا حنا عندنا هنايا في المغرب الهضره الشماليين مع الدارجه ديال الناس ديال الداخل. دائما الهضره الشماليين كتكون مختلفه على الهضره ديال الشماليين. عز الدين, what problems do you have? شكرا مهدي. concerning your pronunciation, if you want to practice it and if you want to become a great speaker, what you have to do is watch a lot of, for example, American TV shows or American movies, films, and try to focus on the pronunciation of each word.
of course واحد القضية when you watch an American if you want to improve your English by watching avoid subtitles, avoid Arabic subtitles, avoid French subtitles. It's useless. What you have to do is use English subtitles. علاش when you use English subtitles شنو كدير you boost your skills of listening and also your skills of speaking and the skills فاش كنشوف الجملة كي كتكتب of seeing how the sentence is written. I'm also changing my option to English next year inshallah. Yes Yusuf, I wish you best of luck. Are you living? Yes, I'm from Morocco. I'm from Meknes City. Concerning British accents, it's basically very hard to obtain. Well, but if you do speak only American, that's the best thing. You just have to understand and to be understood. That's the point. شكرا مريم. الناس ديال الباك واش راكم حاضرين معايا ولا لا؟ الناس ديال الباك اللي عندكم شي اسئله انا معكم. Thank you guys. Yes Sabir, I can help you. What's your question? علي الا كنتي انت ضد تدريس اللغه العربيه باعتماد الترجمه كيبقى هذا الراي ديالك. خصك تعرف بانه انا خدامه في واحد المركز امريكي كيجيو طلبه امريكيين كيقراو اللغه العربيه وباش اننا كنشرحوا لهم اللغه العربيه او باش انهم كيقدروا انهم يقراو اللغه العربيه كيكون عندهم واحد الكتاب جاي من امريكان اللي فيه ترانزليشن يعني ترجمه من اللونجلي للعربيه لان الواحد باش يعرف الكلمه وهي ماشي اللغه ديالو راه امبوسيبل. دونك كيكون دائما alternatives. راه حتى في لونجلي فاش قرينا حنايا راه كاينين كتوبه بزاف كاينين بزاف د الحوايج اللي كتسمى المهم كاين بزاف د الكتوبه اللي كيبينوا ليا بانه الا بغيت يعني نتعلم واحد اللغه ضروري كيخصني translation ضروري. It is always needed. Thank you guys. yes ما عرفش نقرا سميتك عزيز زناس. I totally agree with you. We are Moroccans, but yet we still have the ability to pronounce all the kind of languages, including dialects, in a perfect way. It doesn't matter whether it's perfect or not. It can be understood and heard. Qu'est-ce qu'il faut faire pour apprendre l'anglais facilement, s'il te plaît? Et merci. إكرام قبيله صرا كنت كنشرح هاد الطريقه. if you want to have a good English اول حاجه خصكم تقراو شي شويه لا باز يعني لا غرامير باش نعرف نكون الجمله. الا كنت بغيت نهضر في الباسي نهضر في الباسي، في البريزون في البريزون، في الفيوتور في الفيوتور. من بعد كنبقى نقرا شورت ستوريز. فاش كنقرا دوك الشورت ستوريز كنبقى نتعلم واحد لي فوكابولير جداد كنقيدهم عندي وكنشرحهم. من بعد كنبقى نوظفهم في كلمات. فاش كنوظف لي فوكابولير في كلمات كنعقل عليهم او ميم طون كنتعلم نعطي واحد الجمله. concerning the pronunciation, the best way is either listening to music, watching TV shows, or watching movies. I'm not in baccalaureate, I'm second year in university. Can you talk to me about... Yeah, concerning media studies, what problems do you have? وحقاش media studies it's an ocean بحر. Do you want to talk about visual studies? شنو media بالضبط؟ بيان سور صلاح translation ضروري غادي توصل عندها. ماشي هي ما كتبقاش دائمه، هي كتكون غير في البيجينرز المبتدئين. فاش
بيان سور فاش كنبغي نشرح انا شي واحد شي حاجه في الاول دائما الكتاب الاول كيكون للبيجنرز فيه ترانزليشن من بعد بيان سور فاش كنزيد نطلع في النيفو كيديفلوبا لي نيفو ديالي كيخصني I have to avoid translation in order to obtain the language as it is. Thank you عبد الواحد. Please guys, do you have any other questions concerning the baccalaureate exam? Yes, I'm a teacher. Thank you, Salah. So please, guys, questions concerning baccalaureate exam? ياسين السؤال ديالك مزيان. كيفاش نقدروا نخرجوا السينونيمز من النص بالنسبه للباك في حالات ما فهمناش الكلمه؟ هي دائما كيكونوا واحد لي كيسيون بياج. هاد القضيه ديال لي سينونيمز بحال دابا في الامتحان كيعطيوكم جوج ديال الكلمات وكيقولوا لكم تخرجوا السينونيمز ديالهم. بحال دابا كنرجع فين كاينه ديك الكلمه. For example, if it is in the first paragraph, إلا كانت في الباراغراف الأول كنرجع لذاك الباراغراف وكنقراه من القراءة الأولى كنحاول نركز. ودائما فاش كنقرا داك لو سينونيم دائما 100% فاش الكلمة من يعني الجملة اللي من موراه كتكون كتبين لي الشرح. هي ماشي شرح اللي هو واضح ولكن المعنى كتكون عطاني واحد المعنى اللي نقدر منها انايا نخرج السينونيم ديال ديك الكلمه اللي عطاوني هما في الاول. دونك دائما نركز على الجمله اللي من بعد باش انني نفهم. I mean, concerning an excellent writing, what we have to do, first of all, respect the introduction. Make sure that you give a definition, which includes questions. So those questions help you in your body of the paragraph, and basically, you must use linking words. And once done, and you want to talk about the conclusion, again, use your own point of view, your own perspective. Yes. Merci كريم. اللي عنده شي سؤال please concerning English, concerning tenses, concerning linking words, whatever. أمينة my advice for TOEFL test إلا ما كنتيش غادي تحتاجيه يعني باش انك تدفعي لشي يونيفرسيتي تقراي فيها ما عندك لاش ديري لانه كيموت على عامين. والتوفل راه ساهل بزاف ماشي شي حاجه صعيبه ما يخلعوكش بانه صعيب ولا شي حاجه. what you have to do for the TOEFL خصك ديروا عنده بريباراسيون ديالو بوحده. you have to be prepared for it. Basically it's you have to learn a lot of vocabulary. it needs a great background of vocabulary وخلاص شويه د لا غرامير and then I guarantee you will get it. شكرا. جبت 19 في الوطني بالانجلي. What's your advice? Well, I'm proud of you. I'm proud of you, and what I advise you is if you love English, try to study English at the faculty. You will have a great future, I guarantee you that. Oui.
Please, do you have any other questions? Any other questions? الناس اللي مبتدئين وبغاو يتعلموا اللغة، الحاجة اللي ننصحهم بها وهي القراءة نتاع شورت ستوريز. وفاش يتفرجوا في شي حاجه باللغه، راه قلتها قبيله وعاودتها ونعاودها، فاش يتفرجوا بشي يحاولوا زعما يتفرجوا في شي فيديو ولا شي شريط ولا شي فيلم، يحاول يكون بلونجلي، وحتى دوك سابتايتلز يعني الترجمه تحاول تكون بالانجليزيه، باش انهم يديروا واحد لافور انهم يحاولوا يشدوا ديك الكلمه ويشرحوها ويعقلوا عليها. Ismail, I have been already explaining how to become a great speaker in English. I will repeat again, I don't mind. So what you have to do is please focus on a lot of readings, try to obtain as much as vocabulary as you can, and most of the time try to work on your grammar basics. Concerning the writing, I told you guys before, you just have to have a great introduction, a well phrased body of the paragraph, and a great conclusion. Excuse me, I'm reading and answering you at the same time. That's driving me kind of crazy. Please, do you have any question? Any question concerning English? I ask you a lot of times, Idrisi, I mean, what do you mean interview? Yes, if you want to have a successful moment with your interviewee, what you have to do first is you have to trust in yourself. You have to have a strong self-confidence, okay? Donc, فاش نبغي أنني نمشي ندوز واحد الانترفيو I have to trust myself. I have to be well prepared. The first thing I do is to introduce myself. For example, when I go, I shake hands, I sit correctly. And when I sit correctly, I try to introduce myself. When I introduce myself, for example, I say good morning, good evening, good afternoon, whatever. Basically, it's always the morning. My name is, or my full name is, and I give my full name. I am, كنعطي السنة ديالي. After that, السؤال اللي كيطرح لي هو, for example, why do you want to work with us? أو kind of a lot of questions. I will upload after that. I will upload a video which talks about how to have a successful moment with your interviewees, etc. Guys, do you have any other kind of questions? You have a funny question. If I understand English, so why I want to learn? It's never ever late to learn.
Yes, phrasal verbs. Hisham, concerning phrasal verbs, first of all, you have to learn them. ما عندكش بحالهم تقريبا بحال irregular verbs. Phrasal verbs يعني كيخصني فاش هما كلمات متركبه، يعني خصني فاش نقرا ديك الكلمه نعرفها شنو كتعني. For example الا عندي to look after هي to take care of، الا عندي to turn down هي to refuse، الا عندي they have to be learned حتى هما. Thank you guys. Yes, I'm a teacher and guys I do upload videos إلا بغيتو تشوفوهم راه كاينين في sur YouTube فرح إيمان. And now please ask me if you have any questions على الباك، الناس اللي عندهم الباك واش كاينين معانا. Please guys ask me questions concerning grammar or whatever so I can help you. Oui, Nora, oui, Nora, je suis de mes classes, on dire des cours de classe. Thank you guys. الدراري حنا هنايا كنعاونوا بعضياتنا وكنعاونوا الدراري اللي عندهم مشكل في لونجلي سيرتو ديال لا غرامير في الباك. دونك اللي كيعرف شي واحد عنده الباك ولا عنده شي واحد عنده شي مشكل في لا غرامير ما عليكم غير تسولوني وانا غادي نجاوب. Simon, never feel disappointed from the language. Trust in yourself. إلا بغيتي تتعلم اللغة خصك تثق في راسك، هي شي حاجة اللي سهلة كما تعلمتها أنا وتعلمها واحد آخر راك أنت تقدر تتعلمها. اللي خصك دير وهو واحد لافور واحد المجهود ديال انك تقرا الدروس ديال لا غرامير بشويه عليك وانك تبقى تقرا شي شويه قصص باش تimprove الليفل ديالك to boost your skills. Thank you guys. شحال المده باش تعلمت انا لونجلي؟ بون انا it's always a matter of time. okay انا بديتها في لافاك first year at the university. It's like a matter of 4 years or just 3 years and then you become a great speaker. ولكن الا كنتي كتدير واحد المجهود باش انك تتعلم اللغه تقدر تتعلمها في واحد المده اللي هي قصيره. عطينا شي قصة دابا. One of the most beautiful novels that I have ever read هي Season of Immigration to the North، يعني موسم الهجرة إلى الشمال ديال الطيب الصالح. لي فوكابولير اللي كاينين في هذه القصة رائعين بزاف، كنصحكم تقراوها. كاين عاوتاني باولو كويلو The Alchemist، حتى هي قصة واعرة. كاين 11 minutes ديال باولو كويلو The Old Man and the Sea Ernest Hemingway. كاين بزاف ديال القصص اللي نوفلز اللي تقدروا انكم تقراوهم وتستافدوا منهم. كما قلت لكم من الافضل واحد as beginning يعني كبدايه as a beginning start with short stories. Yes, it is. You have to keep reading and reading and reading if you want to have a good English. And if you want to boost your skills, you've got to do a great effort. I wish you good luck, everybody. No, I don't live in London. I live in Morocco, in Meknes City.
سلام. سلام عبد النور من الجزائر. اي واحد في العالم، اي واحد في العالم ممكن انه يتعلم اللغه الانجليزيه. خص غير شي شويه ديال الخدمه وشويه ديال الشجاعه وشويه ديال الوقت باش انني نقدر نعطي فيها. هي حتى شي حاجه ما صعيبه. اول حاجه خصنا نحيد ديك الفكره ديال ان لونجلي صعيبه. هذه فكره غلطه. لونجلي هي اسهل من اسهل اللغات. نقدر نقول لك بانه الصبليونيه لا غرامير ديالها راه من اصعب اللغات. العربيه حتى هي لغه الضاد كتسمى راه من اصعب اصعب اللغات ممكن الواحد يتعلمها. ومع بالرغم ومع ذلك كيجيو طلبه امريكيين وكيتعلموها وكينطقوا بها احسن منا حنا كاع. دونك حيد ديك الفكره ديال هي صعيبه. لونجلي سهله بزاف. لي تشانسز ديالها معروفين باينين. دائما كاينه قاعده لكل حاجه كنطبقها كنولي مزيان. ومن بعد كنبقى نتعلم شي شويه بالقرايه. آه by the way, I forgot to explain to you simple present perfect, and also, yes, simple present perfect. Let's start with simple present perfect. Yeah, Spanish قاصحة. So, concerning simple present perfect, la forme ديالو هي have أو لا has plus past participle of the verb. Have, has plus past participle of the verb. has لمن كنستعملها اللي هي she و it. Remember this. كنقولوا he has, she has, it has. Okay. Donc دائما كندير have plus has plus the past participle of the verb. Ismail, thank you so much for your interest. Well, basically, it's one of my dreams to to finish my studies abroad, and I wish me good luck to make it happen. And I wish you also the best. Thank you for your comment. The best movie that I have ever watched? Tell me about it. If you ask me, I am more TV show. I am more interested in TV shows. But concerning the best movie, it's like I love the movie of Gladiator. I don't know if you have ever heard about it. It's one of the bests. What is the difference between simple past and past perfect? The difference is kind of easy, Omar. Simple past, it is used when I want to describe a past situation. Basically, we only have one action which happened in the past, and the past perfect is when I have two actions instead. فاش كيكونوا عندي جوج ديال لي زاكسيون وقعوا في الباسي، الاولى كنديرها في الباست بيرفكت had plus past participle of the verb، والثانيه كنخليها في الباسي. Yes, Abdel suits. رافنر، سمح لي ماشي ما كنجاوبش ولكن راه لي كومونتير بزاف. شنو هما الاسئله اللي قلتي شنو هما الدروس اللي عندكم في الباك؟ دونك الدروس اللي عندكم في الباك خصكم تكونوا ركزتوا على phrasal verbs, linking words, relative clauses, خلاص synonyms, collocations and antonyms, also functions. Yes, functions هما من are one of the most useful thing اللي كيكون عندكم في الباك. بحال دابا for functions, when I want to express an apology شنو كنقول؟ when I want to express compliment شنو تنقول؟ دونك functions هما مهمين. عندكم شي اسئله على functions نقدر نشرحهم لكم دابا، ما عنديش مشكل. Thank you guys. Please, do you have questions concerning functions? I can help you with functions if you want me. I'm from Morocco.
No, I am from Morocco. The solution for your pronunciation is try to watch as much as possible of TV shows and movies. Yeah, brain drain. Good point هاجر. Brain drain هي هجرة الأدمغة. دونك ممكن يكون كيتحط رايتين. الا تحط رايتين خصني نعرف كيفاش نتعامل معاه. اول حاجه كنعطي تعريف البرين درين. دونك كتعريف ليه كنقول بانه it's the fact that maybe youth or young people when they get a great degree they get to for example travel abroad etc. دونك brain drain هي الواحد فاش انه كيكون عنده واحد النقطه اللي هي عاليه بحال دابا ايماجين بحال دابا انت ان شاء الله فاش تجيبي واحد النقطه مزيانه في البكالوريا وتبغي تكملي لي زيتود ديالك كتقولي انني من الاحسن نخرج على برا. دونك هذه كتسمى هجره الادمغه. علاش ما نشوفوش بانه من الافضل يبقى الواحد في بلادو وكيعطي واحد لي فور في البلاد ديالو بلا ما يخرج على برا. You need to learn Quran. Well, Quran has nothing to do with English boy. حنا هنايا دابا كنحاولوا اننا نحلوا مشاكل ديال كاع الناس اللي عندهم مشكل في لونجلي ماشي في القرآن. كل حاجه بوحدها. شنو هي je suis policier. I am police officer and I serve my country the way it should be. وي صابر انا كنحاول نجاوب غير الناس اللي كيقراو في الباك. شكرا سيمو. شيماء بروغرام ديال لافاك على حسب اين مدينه انت فيها لان كل مدينه كيكون عندهم واحد البروغرام خاص. في السنه الاولى كتقراو هادشي اللي كنت كنشرح قبيلات كتقراو تانسز كتقراو also كتقراو guided reading visual studies كتقراو بحال دابا American culture وكتقراو British culture. كيكون عندكم عاوتاني extended writing كتكون عندكم الميديا ماس ميديا كتكون عندكم modernism and postmodernism كتكون عندكم language in professional life وبزاف ديال لي ماتيغ. دونك على حسب المدينه اللي انت فيها هادشي اللي قلت لك انايا كاين في مكناس. اللي عنده مشكل في النطق قلتها وعاودتها وغنعاود نقولها ما عليه الا بالاغاني الانجليزيه وافلام انجليزيه ويكون دائما داك سبتايتل لو سوتيتراج يكون باللغه الانجليزيه باش فاش كنكون كنسمع كنقرا او ميم طون كنعرف كيفاش نطق الكلمه. شكرا محمد. What do you do for a living? I am a teacher. Guys, do you have any other questions concerning English? If you got a choice of being in one of this country, England or USA, what would you like to be in? That goes without saying. The answer is cut clear. I would love to go to the US, of course. It's one of the, one of my dreams, and I would love to achieve it one day. Because in America, I basically know a lot of people, I have a lot of friends, and I believe that
whoever works the way it should be, and no matter how hard you work, you get reward and paid for what you do. Well, basically, I don't want to live there forever. It's just a matter of like an experience for like 1 or 2 years, and then I get back to my country. Omar, if you have a lot of questions, I am ready to answer you. Just ask me. Please, guys, do you have any questions? Please, any more questions? Otherwise, I have to stop if you don't have questions until I meet you the next live. Yes, to make a request. Yeah, to make a request كاينه في سميتو كاينه functions. For example, فاش كنبغي request هو طلب une demande. فاش كنبغي نطلب لشي واحد شي حاجه كنقول له can you please give me, can you possibly give me, could you possibly. يا اما كنستعمل كان، دائما فاش كنستعمل كان كندير معاها بليز، فاش كنستعمل could كندير معاها بليز. ولا درت would ماشي من الضروره نستعمل معاها بليز. ولا if I accept كنقول yes of course, with pleasure, with great pleasure, etc. and if I don't accept كنقول I would love to but. يعني كنحاول نكون دائما polite، يعني ما كرهتش ولكن I would love to but ولا I can't ولا شي حاجه بحال هكا. What's the time that I need for to speak English? Well, concerning the time, على حسب لي زيفور اللي كديري. الا كنتي كتخدم مزيان يعني شاك جور اولا يعني كل يعني you boost your skills كتخدم بزاف. I guarantee that in a very short period of time you will become a great speaker of English. Recommended to apply for the graduate. Thank you, Smail. I agree with you. I wish I get selected one day. نهضروا على prepositions عندي in و on و at. اوكي فوقاش كنستعمل on، فوقاش كنستعمل in، وفوقاش كنستعمل at. Do you guys have any ideas? in كنستعملها to talk about, for example, months, in May, in June, in July, etc. in August, in September. وفاش كنعطي لا date complete كنقول on, for example, on Monday 20th 2017 2016 etc. at كنستعملها either to give specific time يعني sharp توقيت محدد، بحال دابا see you ولا meet you at 1 o'clock 2 o'clock 3 o'clock. اولا فاش كنبغي نهضر على places, for example I work at a school, I work at a bank, I work etc. Ayub, yes, it is a great thing to do. You will become, you will get a BA, afterwards a master, and then a PhD, and then you will become a faculty teacher. English studies are quite beautiful. The language is a global language, so you have to go for it.
I learned English at the faculty. Hi. So guys, do you have any questions? If you don't have any questions, I think I will stop. I'll stop right now. And I'll see you the next live maybe. نزلوا باك إلا عندكم شي أسئلة. My name is Farah Iman. So إلا ما عندكمش أسئلة غنضطر أنني نحبس اللايف حتى نشوفكم إن شاء الله في اللايف المقبل اللي غادي نشوفوا شنو نشرحوا فيه. Well, if you don't ask me, I'm gonna stop. Please ask me. اللي عنده الباك، شكون اللي عنده فيكم الباك هنايا؟ Please, other questions. موديل الرايتين دابا نحاول نحط لكم شي حاجه في لاباج. I'm not answering questions about my personal life. Please guys, stay focused only on English, on the baccalaureate exam. شكون عنده مشكل شي حاجه في الباك؟ دونك انا غادي نحبس دابا اللايف. قبل ما نحبس بغيتكم تقولوا لي شنو نبغيو ان شاء الله نوجد معكم for the next live. شنو بغيتو نخدمو في اللايف ان شاء الله ديال الاسبوع القادم ولا اوكي essay writing اوكي شنو اخرى صافي غير رايتين الخطره الجايه نخدمو عاوتاني على الرايتين كلشي. Let's be specific. Yes عمار what's your problem فاش عندك مشكل models yes واش models ولا model the writing yeah okay فهمت. Well we say examples of writing. Okay writing okay writing صافي غير writing grammar خدمناها اليوم خالد ولكن ان شاء الله ضروري غادي نعاود نشرحوا غرامير من بعد. ميرسي محمد. رضا well I don't think so. I have had great feedbacks a while ago. I think they are also paying attention to English, not only me. Donc okay. Next time غادي نديرو une annonce في لاباج غنحاولوا اننا نخدموا على writing just writing and also we are going to work on functions لان حتى هما كيتحطوا في الباك وعليهم معدل active and passive خدمنا عليهم اليوم ولكن ما كيمنعش نقدروا نخدموا عليهم الخطره الجايه. Okay guys, I'm so happy that I talked to you today. Thank you so much for watching. Please see you next live and I hope that you enjoyed my lessons. كنتمنى نكون نفعتكم واخا غير شويه وحيدت عليكم شويه ستريس ديال الباك. يس ان شاء الله السيمين بروشين غادي نديرو مودلز ان شاء الله غنديرو مودلز وغنديرو الرايتين. Goodbye. Thank you so much for watching.
ان شاء الله يس ان شاء الله كنوعدكم اللايف المقبل غادي نحاولوا اننا نخدموا على اللايفين، وغنحاولوا اننا نخدموا على لا برونونسياسيون الا بغيتو، وغادي نخدموا اوسي على فانكشنز. هادو هما الثلاثه اللي غادي ناكد. دونك غنخدموا على برونونسياسيون، رايتين اند اولسو فانكشنز اللي عند الناس ديال الباك. اوكي سو الا عندكم شي تساؤلات لاباج ديالي مفتوحه لكم. الا عندكم اي حاجه تبغيو يعني تعرفوها I'll be happy to help. Thank you so much for watching. وقبل ما غادي نقطع عقلوا بان لا بروشين فوا راه غادي نحطوا واحد لانونس. اوكي دونك you can subscribe to me on my channel or follow me for my page. It's Farah Iman. Thank you so much for watching and see you the next live. Goodbye.